بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Дала йоах: وسارعوا, оаш сихо елаш, إلى مغفرة من ربكم, гешт дар лахарга, шоай Даьлагара гешт дар лахарга сихо елаш, وجنة, ялсмален сихо елаш, عرضها, цу ялсмален шортта, цун шорал, السماوات والأرض, сигаленаш, лаьттанаш санна, иштта шортта йолаш, أعدت للمتقين, Даьлах кхераш болча наха ше кийчъяь йолаш из ялсмале. ТӀаккха цу аятагахь Дала вайга хьаяхар фуд, Дала вайгара лохаш, цу Даьлагара вайга гешт дар лохаш хургдолаш, из Даьла раьза хургволаш Ӏамал вай хьаеш, цу хӀаман тӀа вай сутара хургдолаш. ТӀаккха цу хӀаман гӀолла вай цу Дала кийчъяь йолча ялсмален вай кхоачашдолаш, цу хӀаман Дала сутара ду вай. ТӀаккха цу ялсмален вай кхоачашдолаш, цу Даьлагара вайна гешт дар хургдолаш, из Даьла вайна раьза хургволаш, Дала цхьацца наькъаш гучадаьхад вайна, цхьацца аьттонаш беннаб вайна. Цу дукха аьттонашта юкъера цхьа аьтто ба, цхьа никъ ба укх бетта чухь, укх ШаӀбан бетта чухь вай марха кхабар. ХӀана аьлча, укх бетта чухь вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, къаьстта марха кхабар яхаш йола Ӏамал укх бетта чухь совйоаккхаш хиннай, из вайна сенах хьоахаваьннав аьлча, Элчанах хьадаккха хьадоагӀаш долча хьадисах хьаховш да вай. Царех цхьа хьадис да, Ӏайшата дийцад, Даьла раьза хилва цунна, цо аьннад: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان. ШаӀбан беттал дукхагӀа марха кхоабаш Элчан, صلى الله عليه وسلم, кхы бутт бацар аьнна. Рамазан бутт бацар, суннат марха да цо дувцар. ТӀаккха аьннад цо: كان يصومه كله, из беррига бутт кхоабаш вар из аьнна, Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, иштта Элчанах из хьадис дийцад. ХӀа, иштта Умму Саламатас дийцад, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хилар, لم يكن يصوم من السنة شهرا تاما, кхоачаш бутт, Рамазан бутт боацаш, кхыбола бетташта юкъера кхоачаш бутт кхоабаш ма вацар из, إلا شعبان, ШаӀбан бутт мара. يصله برمضان, Рамадан беттах из дӀахотта-хотташ, иштта Элчано кхоабар из аьнна, цо иштта Элчанах дийцад. ТӀаккха цу шинна хьадисах вайна хьакхеташ дар, вайна цунах хьаховш дар фуд, вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, укх бетта чухь марха кхаьба хинна хилар а, укх бетта чухь вайна кхабар суннат хилар а, бӀарчча бутт кхоабе а, юкъе цхьацца денош кхоабе а, из вайна маьлехь долаш хилар а, цу хӀаманца вай Дала гешт дар кхачар а, Даьла раьза хилар кхачар а, цунна тӀагӀолла Дала кийчъяь йолча ялсмаленга вай кхача бахьанех цхьа бахьана да из. Къаьстта укх беттан дозал белгалдоаккхаш цхьаькха хьадис дийнад, عن أسامة بن زيد, Элчан асхьаб Усама ибн Зайд, цо дийцад, Даьла раьза хилва цунна, цо аьлар: قلت, аз аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم في شعبان. Сона вайнах цхьа цӀаккха а ШаӀбан бетта миссел марха кхоабаш, кхыдола бетташка из а марха кхоабаш вайнах цунна аьнна, Элчанга цо аьлча, قال, тӀаккха Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: ذلك شهر, из бутт ба из, يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان, нах цу беттанах кӀезига дӀабицалуш, цу беттанах кӀезига кӀоаргалуш бола бутт ба из. Ражаб беттани Рамадан беттани юкъе. ХӀана аьлча нах Ражаб беттангахьа, Рамадан беттангахьа Ӏамалгахьа совбувлаш хиннаб, цхьабакъда цу юкъе боагӀаш бола ШаӀбан беттанах кӀезига из дӀабицалуш, цун Ӏамалгахьа юхабувлаш хиннаб. ДӀахо аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, из бутт белгалбеш: وهو شهر, бутт ба из, ترفع فيه الأعمال, цу бетта чухь, إلى رب العالمين, деррига Ӏалам кхелла волаш волча Далла Ӏамалаш дӀатӀахьош бутт ба из. فأحب, тӀаккха сона деза, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, أن يرفع عملي, са Ӏамал Далла тӀехьара, وأنا صائم, со марха кхоабаш волаш, са Ӏамал Далла тӀехьара деза сона аьнна, иштта цу бетта дозал белгалдоаккхаш Элчано хьадийцад из. ТӀаккха иштта укх бетта чухь Бараат бийса аьнна оалаш бийса я, из бийса лораяр а, Ӏаламнаха лораяр а, цунна суннат Ӏамалаш йолаш хилар хьабелгалдаьд, из белгалдаьчарех ва цаӀ Вахбат аз-Зухьайли яхаш, رحمه الله, цо ший الفقه الإسلامي وأدلته яхача жайна чухь из бийса лораяр суннат да аьнна белгалдаьккха моттиг я цунах. Из лораяр тайп-тайпара долаш Ӏибадат, Къуръан дешар дале а, цхьацца азкараш яхар яле а, из бийса лораяр иштта маьнехь долаш, суннат долаш да аьнна, цунца Ӏамал е мегаш долаш да вай. ТӀаккха къаьстта вай укх мархий бетта, укх марха кхабарца, къаьстта укх марха кхабарца, укх бетта чухьа Далла гаргара аьттув болаш бутт ба вай. ХӀана аьлча, марха а Ӏибадаташта юкъе керттера долаш дола Ӏибадат да, маьлгахьа чӀоагӀа боккха маьл болаш да из. ХӀана аьлча, Абу СаӀидин ал-Худри, Элчан асхьаб, Даьла раьза хилва цунна, цо аьннад, Даьла Элчано аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله», цхьа лай ма вац Даьла наькъа тӀа, Даьла духьа цхьа ди марха кхаьба лай ма вац, «إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار», из цо кхаьба долаш дола цхьа ди бахьан долаш, лакха волча АллахӀа цун юхь жожагӀатенах дӀагаьна йоаккхаргйолаш мара, «سبعين خريفا», 70 шера бахьал болаш бола наькъа боарам, иззал цунна цу жожагӀатенах из дӀагаьна воаккхаргволаш мара, кхоабаргма дац цунна. Иштта аьттув ба вай укх бетта чухьа из Даьла раьза ве а, цу Дала кийчъяь йола ялсмале яккха а, цу хӀаманна вай сутара хила а, совдола Ӏамалгахьа совдола аьттув болаш, Элчано хьабелгалдаьккха хӀамаш да вайна. Къахетаме волча АллахӀа укх бетта хьурмат де а, укх бетта чухьа Ӏамалгахьа совдола а, марха кхабаргахьа совдола а иман, товфикъ лолда вайна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.